Ya. Ya. Inilah dia sanakian dari Abiman Bintang Muda Mataram. Bung Joko. Dan dia sanakian ombak tenang dari Abiman Adiluhung. Ya. Ndeq nembah-nembah naik kate dua nyawer. Ketaoq lalu pemepuk saq dua nike. Sehingga semeton dah melinggih soleh daya nike. Karamen. Soleh daya nike suruh melinggih. Kepejait-jait zaman nonton nike kan. Zaman kerajaan Epang Bobot tambah nike makin bedait balik. Assalamualaikum. Ya, kita salam, kenapa bagian ini? Kan ombak tenang, idamannya. Ombak tenang, angin arus juga di Jeruk ini. Hey, 1000 pen di Jeruk ini khususnya. Ronde kedua. Iya, saling jajal pada makin. Kita salon, YouTuber juga nyawer. Mana YouTuber yang lain? Kita salon. Silakan. Nah, inilah dia penggemar berat dari Seleksian Ombak Tenang dan Angin Alus. Iya, jari Wah, pitu taun pitu kali dua bedait nike, nggih. Makin bedait, nggih. Ronde ketelu. terakhir atau penutupan bakti diri. Sanak tiang Angin Alus. Angin Alus. Ya, coba dengar Bapak Arya Kamatandra.